Phaimani tini o jaga hothat sa hor. Belai no dukhujonok, norok jotono sibo. Thaising sarigo, ang bo actually anare kebo ani inform khainani kwrwi. Facebook naite naite kaisa Aguli TV Facebook page o kaisa video nukha je Nondonogoro chini para amchaini kwbangma nini Telamura, Tentwi, Ompi, Twidu ni phainai kwbangma norok sibo o jaga o. Borok oro parani onek vegetable sal brum brum thangnai 15 years romwi borok oro mwkhwtwng thaikhe phalwi tongmani. Phiyaba tini suddenly AMC ni borok phaikha kaham kok. Oro moila wng tongkha poriskar khainani kaham kok. Well and good. Tobe khe AMC ni da, AMC ni da, oroni mafia gundagiri sak sakno so called mafia hwnai. Chini borok rokno manwi pokhokka bai torture khaikha, borokno chirik mokorok khai domki homki rwkha, bo sabo jaga o. Agartala ki Nandanagar ki o je phaikhe bini buphani jaga da. Ang tini aboni baino nukhang, as soon as nukhang no, I just rush here hai se. Ang kaisa samungo thang tongo Kalyan Chowmoni phaisingo. Video nukma logi no yang rush khai Nandanagar o chini borok rok jemai atyachar khai tongmani ang borok bai thangwi phatsa malainani. Aboni sai swkang no chini TISF ni, chini central ni president chini Mister Sajra bai phai malai phaikha, bobo inspection khai tongma jora o no boi malai phaikha. And si naidi. Chwng as a Tiprasa, tini oro phalnai borok kebo ani mna, ani pi, bai, moi, amtwi kebo kwrwi. But they are my Tiprasa. Yes. Borok oro Molsom community, yang Rangkhol community, Debbarma community, Jamatia, kwbangma mohai khe tongo. Yes. Bohok thaisani bai borok tini oro mwkhwtwng thaikhe phalna bagwi. Tamni bai tini aswk atyachar. Bar bar bohot nukha hai se Agartala sohoro chini borok Abinagar phang thwng, Lake Chomni phano hwn thwng, Nandanagar phano hwn thwng, mwkhwtwng lathi rwjak rok nukha hai se. But tabuk chwng abo tei silent tongnani, chwng tei siring tongnani hai se. Public chwng bo kaisa asa borsa nugwi je all leader chini bai kok sanai. Yes. All leader chini bai, all leader no chwng kaisa bo, esa bono chwng leader hwnkha khe chwng bini bai kaisa hope nugwi chwng. Abono khwnawi hor khe hor hwnwi ang tini phaikha. Thank you very much chini da Biraj bo haino bobo chini oro tongjago. Bobo oro phaino logi logi no phaikha. Why? Because he is a Tiprasa. Dara ni bo kebo aro gusti kwrwi. But Tiprasa ni thwile tongo hai se. Ang bo Tiprasa puila. Ulang Suraj Debbarma, ulang MDC hai se na khai.